Dobrý večer. Dobrý večer, pane debile. Na dobrú sračku. Macko plíšovínu spieva vám. Volajú ma Čúrák. Uško. Ty sanko! Lebo smiešené pero mám. Hodno som a rád si hodím. Som morom. Coronavirus, ratatata. Všetky deti rád ja mám. Really, nigga? Nie 12. No jo, tak To je pohoda. skôr než pôjdem spať, pôjdem spať. Pustím si UFO porno. Dobré ráno. Čo je tu také ticho? You serious? Je také teplo, že sa mi nechce ani pérom krútiť. Klavin mužem hned. My nemáme náladu ani náš zadok. My máme výbornú náladu. Mám chuť na sex? Čo si? Chlapie, ty kokot! Ja by som radšej spralo. Také horúčavé. Ja chcem cíkať. Vieš čo, Macko? No, to nevím. Mám veľa starostí s mojimi práčatkami. Kto sa ptal? Išla by som s nimi k tyčke, ale sa bojím, že... Budou si kouřit čuráky. What the fuck? K tyčke? Ty pičo. To je dobrý nápad. Rád pôjdem s vami Do prdele. a pomôžem ti. Ano, presm. Deti, ideme do deti. A ja chcem ísť šukať. A ja chcem ísť, a ja. Kač. Tohle, čo to meleš, ty vole? Ak budete poslušné, tak vás naučím. Si kouřit čuráky. Je výborný nápad. Co to děláš, zmrde? Tebe bych nechtěl nasrat. On zatočí! Jsem úchyl, pedofil. A teraz do vodičky. Pripraviť sa?